Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya aksakallar nasaatın başı Vasiliy Arnaut. Zaman hayır olsun sizä, Vasiliy Romanoviç. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, bakmadan sizin sıkı grafiinizä, çünkü büün dä bulundunuz Çadır-Lunga rayonunda, ama hep kadar geldiniz, katılêrsınız büünkü bizim kolvermemizä. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Vasiliy Romanoviç, nicä bileriz, çok yılların süresindä Gagauziya yaşlı insannarı türlü yardımnarı kablederlär Türkiye devletindän, türk kardaşlarımızdan. Bu yıl da kalmadı bir tarafta. Bu günnär siz genä kablettiniz yardımı Türkiyedän. Nicä annaşıldı, bu yıl yardım etmää deyni Gagauziya yaşlı insannarına katıldılar Türkiyenin yaşayannarı da. Kim o danıştı onnara, ne soy çıktınız onnara, yakışarsa büün açıklayasınız bu insannarı. Buyurunuz. İsteerim sölemää, ani biz dün Vulkaneştä gittik. Председатель райадминистрации İvan Pavloviç kabletti bizi. Nereyi geldi? Karbaleya, Çeşmeköy, Tuleya, Vulkaneş, dört küüyün insannarı, ani kablettilär bizdän bu медицинский yardımı. Yardımı. Sölemää, ani pek çok iş yaptık, yok nicä, yok nicä, zerä biz hepsini, bütün Gagauziya kablettik ki 450 kişiyä bu 700 bin lea. Ama bu, nicä bizim arkadaşlar Türkiyedän söledilär, bu ilk tanışmamız bizim, ilk sıra getirdilär, göreceklär, nesoy biz onnarı kabledecez, nicä biz onnarı pay edecez. Da sora onnar gelecek burayı, eni buluşalım da sora başka sıra olacek başka yardım, ani biz onnara taa ileri dedik. Ama Vasiliy Romanoviç, bunnar eni kişilär mi? Bunnar, bän annadacam sizä. Biz yazdık konsuldan, bän taa ileri söledim onu, konsuldan, Türkiyenin Komratta yazdık Kızılaya bir kiyat deyni yardımcı olsunnar bizä, 1,5 milyon paraya, ama 2,5 bin kişiyä Gagauziya. Ama bu oldu bıldır, yakın bitki yıla. 24-cü yılında bu iş olmadı bişey da bän onun için bu yıl şindän sora fevraldä çıktım, bizim başkan Gagauziyadaydı. 20-ci, 2002-ci yıllarda Kroytor Dmitriy Vasilyeviç. Dmitriy Vasilyeviç, siz hepsiniz bilersiniz onu. O orada büükelçin. Da o bana oldu yardımcı. Çünkü o geldi o Çadıra, biz onunnan buluştuk da, deerim, Dmitriy Vasilyeviç, Kızılaylan olmêêr bişey. Biz insana sölediydik. O deer, ha, bän bakarım, insan bulurum sizä ölä. Ani olaceklar kayıl sizä yardımcı olsun. Kim ani paralı orada. Onun için o buldu üç başka insan Türkiyedä, ani kayıl oldular, olsunnar yardımcı bizä. Bu üç insan, kişi ani vardılar, onnar aldılar satın, topladılar onnarın bireri da yolladılar bizä Moldova, yolu da ödedilär, hepsini, biz ödemedik bir dä bişey, bir kopeyka, oldu bu başış bizä. Bu üç kişi kim onnar? Onnar предприниматели. Alış-veriş yapannar. Var firmalar, bendä var onnarın familiyalar, adları da hepsi. Sanêrım, ani bizä sarıya biz verecez Komratskiy rayonun insanına, küülerä. Da sora biz gelecez, çaarırsınız burayı. Biz burada gösterecez onu, verecez, kim onnar, beki taa derindän annadacez, kim nicä yardım etti bizä bu yardımı. Yardımı. Kendi sözünüzdä sölediniz, 700 binnik alındı, deyecez, medik tedarıkları, yardım bizim Gagauziyanın, söleyecez, yaşlı insannarına. 450 kişi kabledecekti. Büün maasuz Valkaneşt rayonunun kaç kişisi kabletti? Bän sizä söleyecäm ölä, biz, açan kiyat onnar bizä yolladılar, ani gelecek, zerä tamožnä isteer. Biz aldık o insan, gördük ne kadar ki bu единица. Ani oldu 450 parça. Biz onnarı aldık da prezidiumda, bizdä aldık da pay ettik onnarı 26 küüyä. Biz bakmadık Arbalea, Komrat, hepsinä. Gagauziyanın hepsi yaşamak erlerinä. Hepsi gagauzun, Gagauziyada 26 küüyä, ama insan, ne kadar insan. Arbalea taa az, verdik taa az. İnsana görä. Vulkaneştä verdik taa çok. Savaştık ölä deyni küstürmeyelim bir dä küüyü. Bakmadık ona, islää çalışêrlar bizimnän, ödeerlär bizä членский взнос, nicä var. Biz onu bakmadık. Biz baktık küü, biraz küüdä var o insan, o insan lääzım kabletsin. Az çok, ama hepsinä savaştık küstürmemää, vermää, olsun dooru. Yakışêr mı büün söläsiniz, kaç kişi kabletti Çadır-Lunga rayonunda, hem dä kaç kişi kabletti Valkaneşti rayonunda? Bän sana söleyecäm, burada dokuz, orada da dört, 13 küü, taman yarısını, nicä bän söledim, ani 450-dän 225, 200 parça, ani biz verdik dün, büün. Var nicä söleyim, ani dün pek gözäl bizi kabletti İvan Pavloviç. Vulkaneşti rayonu. Vulkaneştä. Büün bizi pek islää Natalya Dmitrievna Çadır-Lunga rayonundan. Çadır-Lungadan yolladı sabaalän burayı avtobusu, biz yüklettik hepsini bu gruzu, гуманитарный malı. Da bän dä geldim oraya, Afanasiy Födoroviçlän Kıvırcık. Da biz orada onnarın yardımınnan bir erdä ileri biraz konuştuk, lafettik. Sora da oradaydı GRT, Kapçaktan GRT-ydi onnar. Onu da çıkardılar orada. Orada gözäl söz söledi. Nicä Natalya Dmitrievna, nicä Gördümiç Radu, nicä Kıvırcık Afanasiy Födoroviç. Gözäl oldu. Da sanêrım, insana da biz annattık, ani biz yok nicä hepsinä verelim, kimä ne kadar lääzım, zerä biz kendimiz az kablettik. Ama nicä ileri söledim, bu bizä ilk sıra, biz kendimiz üüreneriz bu işi. Da sanêrım, ani gelirseydilär onnar bizä, bu üç insan bir erdä bizim Dmitriy Vasilyeviçlän, sanêrım, ani biz onnara üç gündä gösterecez Vulkaneşti, Çadır-Lunga, Komratı. Görecez. Da sora beki annaşırız onnarlan, deyni taa ziyadä versinnär. Bizä büük elçinnär başka Evropadan gelmeerlär. Biz onnarlan şindi buluşmêêrız. Da bizä kaldı en yakın bizim arkadaşlar, ani Türkiyedä. Onnar bizä hem yakın, hem taa dooru, nicä söleyim sana, ani var umudumuz, ani pak onnarlan lääzım dayanalım. Ani onnar bizä olacek yardımcı öteyä dooru. İi, onnar 30 yıldan ziyadä yardımcı olêrlar Gagauziyaya. Bunun için isteerim sölemää Türkiyenin herbir yaşayanına, Türkiyenin hükümetinä, herbirinä büük yardım için, ani savaşêrsınız yardım etmää diil sade kendi yaşayannarınıza, ama bizim dä yaşlı insannarımıza. Maasuz bu yardım için şindän bitki sıra biz kablettik bir ayırı saa ol hepsinizä sizä. Maalesef o insannara, angıları katıldılar şindi bitki sıra bu üç biznes adamına, bu sırada Dmitriy Vasilyeviç Kroytera da. 15-inci yıl, 2015-inci yılda biz kablettik tir, fura bütün. 100-län инвалидный коляска. Te bunnardan dolu, çok. Ama o zaman geldi через Красный Крест. Da olmadı problema. Ama şindi biz kablettik Совет старейшина bizä. Çünkü buldu bunnarı Dmitriy Vasilyeviç pek problemnı içinä. Zerä taможняda pek sorêrlar, ingliz, türkänın, румынский язык, te bunnar оформление, всё, problema oldu. Но yavaş-yavaş çıktık санэпидстанция, çıktık Kagula, Юг, Министерство, управление sayılêr o, социальной защиты, Министерство социальной, her erdän aldık kiyat, aldık hepsini. Onun için problema olmadı. Şükür Allaha, ani yardım etişti. Vasiliy Romanovич, söleseniz, bu yıl nesoy yardımı kablettiniz? Medik tedarıklarından kaarä taa ne kablettiniz yaşlı insannar için? Bu yıl biz bir şey başka kabletmedik. Bu yıl bizdä posollar, büyükelçinä kimsey gelmedi, kimseydän bir şey. Kendi primarlar beki bir erdä tölä te kiminnän taa tanışêrlar Evropada, birär, birär, birär çıkıp orada vererlär onnara, ama ölä ikişär, üçär parça naştıydı. Ama bu informaţiya bendä yok. Bıldır, öte yıl bendä vardı informaţiya, angı bu devletlär verer primarlara. Var primarlar, ani konuşêr onnarlan, bir-birä dä tanışêrlar, onnara olêr yardım, ili gelerlär türklär buraya, onnar kendileri getirerlär bu mediklär tarafından, ama ölä bir şey yok. Bileriz, ani kirez ayının 19-unda siz daattınız yardımı Valkaneşt rayonunda yaşlı insannara. Büün kirez ayının 20-sindä bulundunuz Çadır-Lunga rayonunda, hem dä önümüzdä salı günündä plannadınız yardım etmää, deyecez, sevindirmää Komrat rayonunun yaşlı insannarını da. Vasiliy Romanıç, söleseniz, sade Türkiyedän mi yardım etişer bizim yaşlı insannara, ya da Gagauziyanın kuvetlerindän dä? Gagauziyanın kuvetleri yardımcı olêrlar mı sizä? Yok. Gagauziyada yok, Moldovada da yok. Biz büün kaldık, bak, bizim kardaşlara Türkiye. Nicä bän söledim, büün biz, şindi bän geleyim Çadır-Lungadan, neredä bulundu Natalya Dmitrievna, председатель района, çok gözäl söz söledi, bizimnän bir erdä oldu, o söledi efirdä. Ani seläm yollayım, saa olsun bizim arkadaşlar Türkiyedä, te o insan, ani saymadı zaametini, saymadı bir şeyini, kendi parasını koydu. Da kendi parasından topladılar bizä te bu 700 binä. Nicä söledim, 450 kişiyä dä bän ondan kablettim. Şansora te, nicä söleyim, Vulkaneştä dün, büün dä Çadır-Lungada insan, 200 kişi şansora kablettilär. Sanêrım, ani onnar, beki onnar da zor, beki zor da yaşêêrlar, ama naş kimä biz verdik, sanêrım, ani onnara biraz taa kolay olacek yürümää, gezmää, olacek yardımcı bizdän. Elbetki, Vasiliy Romanıç, bilerim, ani diil bir sıra bu studiyada biz yazdık sizinnän, diil birär programa, ama yazdık çokar. Siz ileri sölediniz bana, ani sıkı baalantılar tutardınız hem Gagauziyanın kuvetlerinin, hem dä Komrat kasabasının primariyasınnan. Büünkü günnär bu baalantılar ne uurda bulunêrlar? Nicä söleyim, bän, ispolkom Gagauziyanın var. Bizdä var ispolkom, управление по делам, канцелярия, или по делам Гагаузии. Başkanı. İvan Nikolaeviç. Bizdä var внешние связи, kızlar. Söleyecäm, ani onnar pek çok yardım eder bana, hem dä onnar yardım etmeydi, bän bu işi yapamayaceydım. Zerä lääzım oldu hepsini yazmaa burada, angliz dilinä, ingliz dilinä yollamaa Türkiyeyä, orada koysunnar peçat, yollasınnar geeri. Var çok erdä, onnar var Türkiyedä insan, ani biz annaşamêêrız türk dilindä. Ama var bizdä kızlar, ani perevod oldular, yardım ettilär. Bän deerim onnara saa olsunnar da ileri dooru çalışsınnar, da onnar bizä lääzım olaceklar. Primariya bu soruşta. Primariyaların bizdä her erdä islää. Bän sana söleyecäm, ani 26 primariya, no iki-üç beki yok, biraz kontakt. Ama ölä her erdä, bizdä her erdä işleer bizim bu руководитель филиала, совет старейшин. Bizdä şindi, bän söleyim, taa bir söleyim, ani bizdä o pek грамотный insan, опытный, мудрый. Onnar çok işledilär birär, çok erdä. Kim işledi bolniţada, kim işledi şkolada, kim işledi kolhozda, injener, agronom. Bän onnarı перечислять ettim bir sıra. 80 proţent bizdä люди, insan, nicä demää, с высшим образованием и кандидаты экономических наук, и başka çok. İşledilär председатель райисполкома, işledilär главврачами, çok var. Nicä çalışkan bizim gagauzlar, ölä onnar üürenmiş insannar, elbetki. Vasiliy Romanıç, afedin, ani kestim lafınızı. Ne isteerim sizä sormaa. Şindi önümüzdä salı gününä Komrat rayonunun da insannarını sevindireceniz bu Türkiyedän yardımnan. Bän annadım, yakın 225 kişiyi sevindireceniz, ölä mi? Şindi biz bak, bän büün buraya gelmää geçtim ispolkomdan, kızlar peçatlı kiyadı yolladım onnara электронный poçta. Hepsi küülerä, 13 küüyä. Ani saat 10-da bän onnarı bekleerim rayadministraţiyada Komratta. Onnarda lääzım olsun kiyat koyulu peçat primara. Hem dä kendi kim ani geler, skelto olayını kabletti, kimä, фамилия, имя, отчество, год рождения, место жительства, номер телефона. O kiyatları kim verer, bän onnara verecäm, bu naşı bän hazırladım hepsini. Sanêrım, ani biz bunu salıya yapacez, verecez onnara. Deyni onnar da ertesi gün primariya çaarısınnar mı, kimä evä mi gideceklär, versinnär kalanına. Ama kiyatlar kopiya kalêr onnara, zerä biz lääzım verelim отчёт Министерство социальной защиты. Var blanka, biz verdik ona, nicä onu doldursunnar, заполнять. Nicä söledim, номер по порядку, фамилия, имя, год рождения, адрес, улица где и номер телефона. Neçin? Zerä Kaulda bu ЮК называется, Управление социальной защиты, onnar açêrlar telefon, по телефону da sorêrlar, kabletti mi, kabletmedi mi. Zerä var bölä insannar, nicä bän kablederim, büün kablettim для старейшин, var başkaları da. Da bilersin nicä, var kableder 10, ama yarısını vermeer. İli verem, kimä istedi başka. Biz yok, biz yaptık bunu pek açık. Primar, соцработник hem bizim руководитель филиала. Onnar bilerlär küüdä, kimä pek lääzım büün, kimä yarın, kimä öbür günä. Yani olmasa, ani büün bu kısımı buna mı vermää, halis o insana, kim onu bekleer. Sesleerim sizi, Vasiliy Romanoviç, da tölä sevinerim ondan, ani diil o kadar pek genç yaşlar, ama siz o kadar bütün ürektän hem dä candan annadêrsınız hem dä yardım edersiniz bizim insannara. Tölä bir taraftan sesleyip, sansın tölä geler, ani onnar sizin kardaşlarınız, sizin onnar kızkardaşlarınız. O kadar sevgi sizdä var başkalarına da, o kadar sizdä can acıyêr başka insannar için dä. Ani bulunêrlar zor durumda maalesef büünkü günnär. Polina, bän isteerim sölemää, 15 yıl geeri bän bu işleri bilmärdim. Bän, nicä bilersiniz, işledim 40 yıl bir neftebazada. Bendä problemalar başka da, bu işleri bän bilmärdim, ani var. Ama te bu 15 yılın içindä bän hepsi küülerdä bilerim, nesoy yaşêêr bizim ihtär insannar, sakat, hasta insannar, bir-birä kim pek zor. Bizim, nicä söledim, руководитель филиала, onnar bana informaţiya verer. Bän kendim gelerim küülär. Bän geldim küülerdä çok, bän Taylerdä bıldır söledim, bän geldim Vulkaneştä, bän geldim küülär Çadırnovskayda, gezdim sokaklarda, konuştum onnarlan. Da bu bendä kaldı üreemdä, bän gördüm, insan söleer, ama üzdän aalêêr, zerä yokmuş odun, yokmuş kim kıysın, yok kim yardım etsin, uşakları başka erdä. Bän söledim o zaman, şindi dä söleerim. O hepsi uşaklar zengin diil Rusiyada, Germaniyada, Türkiyada. Orada da var свои проблемы. Baksın kendini, osa baksın anasını, bobasını burada. Onun için bizdä var primariya, var devlet bizim, Moldova, var primariya, var Gagauziya. Da burada lääzım yardımcı olsun. Biz на общественное начало ассоциация Совет старейшин. Biz para kabletmeeriz. Biz, bizim canımızlan, biz istedik yapmaa, nicä te yapêr bizim arkadaşlar Türkiyada. Onnar paralı adamnar koydular bir определённую сумму, nicä demää, денег, и закупили вот этот медицинский товар и передали нам. Вот оттуда мы и учимся. Поэтому я хотел бы сказать, они сюда не могут подняться в сёлах люди. Но вы, населённый пункт, поговорите с старыми людьми, послушайте, они очень мудрые, они очень нормальные люди. Много проработали днями и ночами, вырастили своих детей. Они имеют что говорить, они знают, что говорить. Поэтому я вот от них научился, я от них передаю всё вот это, душу, как бы, да, желание, чтобы быть рядом с ними. Bakınız, şindi ne oldu. Üç biznes adamı Türkiyedän, angıları hiç bilmeerlär bizim bu yaşlı insannarı, işidip, uzalttılar ellerini, yardımcı oldular bizä. Bu pek çok eder. Saa olsun Dmitriy Vasilyeviç, o 6 yıl orada büükelçin, onu bilerlär. O biler insanı, o dili gözäl, pek lafeder türk dilindä. Da biz onunnan nicä 2002-nci yıllarda, taa açan bän гуманитарный солярка getirdim, o bir vapur. 6000 ton, o zamandan pek yaklaş tanıştık pek bir evdä. Da büün dä hep ölä annaşêrız, da te o yardımcı bizä. Saa olsun o, saa olsun onun eşi, uşakları. O çok yardım yapêr, hem dä sanêrım, ani o taa çok yardım edecek bizä. Hem bilerim, o bana dün dä söledi. Bän onunnan gün aşırı, Vasiliy Romanoviç, bän açan gelecäm Moldova, ilk telefonu sana açacam. Onun için bizdä связь var, da sanêrım, ani ona var umut. Dmitriy Vasilyeviç hiçbir dä kimseyi geeri urmadı. Kim dä yaklaştı Gagauziyadan, hepsinä kolayına görä yardım etti. Bunun için dä bir ayırı saa ol bizim gagauzumuza. Vasiliy Romanoviç, annatsanız, en büük problemaylan angılarınnan karşı gelerlär büünkü günnär Gagauziyanın aksakalları? Nu, öncä bän söledim sizä ileri, isteerim sölemää, en büük hastalık, здравоохранение. Bu здравоохранениедä bizä etişmeer vraçlar. Burada da kim dä işleer, ona şans o ya, büün pensiyada. Yok молодёжь. Bunu 30 yıl biz bekleeriz, ya büün, ha yarın. İli bizdä onnar üüretmeerlär. İli burada здравоохранениедä dä var problema. Здравоохранение yapmêêr bu işleri. Onnar diil doktor. Onnar, çünkü bu lafları kaldırdık. Здравоохранение bizdä var, управление. Var orada insan, var para, o зарплата, условия. Но onnar yapmêêr, nicä vraçlar. Ne pensiyada vraç, naşın, onnar yapêr operaţiya, onnar лечит, dooru, ilaçlêêrlar. A bizim управление naşey yapêr? Onnarda lääzım olsun programa, ölä bän sizin programa, da baksınnar, ne hasta, angı hastadan taa çok insan. Peçendän mi, желудкадан mı, başka erlerdän. Da yapsınnar ölä bir programa, çıksınnar bizim devletä, respublika, deyni onnarı doorutmaa. Bän taa sormadım onnara. No bän taa soracam, zerä bana insan sorêr, naşey yapêr onnar. No bän bilerim, ani onnarda otvet olmayacek, zerä bän sölesin bana, bir yılda iki-üç doorutular mı? Turţiya, İstanbula mı? Kaçına yaptılar operaţiya, kaçına başka işlär. Çünkü taa ileri vardı programa Türkiyeylän dä. Sanêrım, ani orada var problema. Da orada lääzım ispolkom, bilerim, ani problema burada da var. No insan aalaşêr onnarı. Var taa problemalar, bän istämeerim sölemää burada poliklinikalarda. İnsan geler ihtär, onnar lääzım birazcık bakmaa, rusça, внимание. Esaba almaa. Onnar sayêr, ani onnar gelerlär dä, onnar borçlu. Onnar diil borçlu. Onnar 40 yıl işledilär kırda, bayırda. İli neredä, başka erdä. 40 yıl üüretti uşaa. Büün dä geler dä унижаться olêr doktorun önündä. No, это, bu dooru mu? Vasiliy Romanıç, 450, söleyecez, aksakal Gagauziyadan kablederlär yardımı Türkiye devletindän. Söleseniz, bütündän avtonomiyamızda kaç var yaşlı insan? Bizdä var 30 bin, saymadan bir şey, 30-31 bin bu pensioner. No, 31 bindän beni çıkar oradan, zerä bana diil lääzım bir şey. Bana Allah yardım eder, bendä normalno. Var ölä taa çok insanda. Onun için bizdä kalêr, demeyecäm, en zor. Ani en zor bizdä 10-15% var insanın. Öbürsä gelmää burayı, bän varınca birazcık da taa derindän alayım familiyanı. Onnar var köylerdä, bileriz. Bizdä diil çoktan 100 yaşında Vulkaneştä oldu 105 yaşında. Поэтому. Saa olun. Vasiliy Romanıç, ani buldunuz vakıt, geldiniz, annattınız bu bitki yardım için, angısını kablettiniz bu günnär Türkiye devletindän. Taa bir sıra isteerim sölemää bütün gagauz halkından çok saa olsun Dmitriy Vasilyeviç Kroytor, hem dä çok saa olsunnar Türkiyenin bu üç biznes adamnarı, angıları işidip sade omuzlarına koydular hem dä yardım ettilär bizim yaşlı insannara. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya aksakallılar nasaatın başı Vasiliy Romanıç Arnaut. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.